acara selanjutnya. Kata pengantar oleh Ketua Panitia Takmir Masjid Jihad, kepadanya dipersilahkan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati Bapak yang mewakili Camat Batang Sawitto, yang saya hormati Bapak Lurah Jaya, yang saya hormati Bapak yang mewakili Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Batang Sawitto, yang saya hormati Bapak Kepala Lingkungan, para imam yang sempat hadir, yang saya hormati dan saya muliakan Al Ustaz Bapak Faisal Rahim, S.Pd., M.Pd., yang insya Allah sebentar akan membawakan uraian hikmah Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah salah seorang mubalig dari Kabupaten Sidrap. Yang saya hormati dan saya muliakan, teristimewa kepada undangan dari ibu-ibu majelis taklim yang mayoritas hadir ini, kami undang dari Masjid Nurul Amin, Masjid Al-Falah, Masjid Taqwa, Masjid Babul Jannah, Masjid Nurul Yakin, Masjid Al-Ikhlas. Ya, kalau saya tidak salah, ada enam masjid di Intan Jaya ini, kita semua. Terima kasih atas kehadiran ibu-ibu memenuhi undangan kami. Hadirin dan hadirat kaum muslimin yang saya hormati. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tak lupa kita kirimkan salawat, salam, dan taslim atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merupakan panutan, yang merupakan uswatul hasanah sekaligus sebagai rahmatan lil alamin. Bapak Ibu yang kami hormati, perkenankan kami dari panitia takmir masjid menyampaikan sekali lagi ucapan terima kasih atas kedatangan Bapak Ibu mengikuti peringatan Maulid yang diselenggarakan oleh panitia Majelis Taklim dan Pawai Sara Masjid Jihad Lingkungan Jaya, Kelurahan Jaya, Kecamatan Batang Sawitto, Kabupaten Pinrang ini, yang mana kegiatan ini adalah merupakan kegiatan rutin yang selalu kita laksanakan setiap tahunnya. Ini adalah merupakan wujud nyata daripada kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Ustazta, nigi-nigi malai sara, nigi-nigi melo malai sara jampangi peringati maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah diwerengngi syafaat di hari kemudian nanti. Mudah-mudahan kita semua yang hadir sini akan mendapatkan syafaat dari Nabiullah kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah. Amin. Bapak Ibu kami hormati, kami juga tentu menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para jamaah masyarakat dan seluruh yang mendukung acara ini sehingga bisa terlaksana dengan baik. Kami atas nama panitia menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya, baik merupakan sumbangan moral, material, sehingga acara ini bisa terlaksana dengan baik, insyaallah. Juga kami tentu atau bapak-bapak, ibu-ibu tentu kehadirannya di tempat ini ada saja kendala, kekurangan-kekurangan, kelemahan-kelemahan yang dilaksanakan oleh panitia, itulah kemampuan kami untuk melaksanakan. Akan tetapi kami melihat bahwa dengan kehadiran Bapak Ibu sekalian ini, ya, cukup antusias untuk menghadiri peringatan Maulid di Masjid Jihad ini. Oleh karena itu, sekali lagi kami menyampaikan ucapan terima kasih. Bahwa kami juga, ya, setelah kita mendengarkan tadi, jadi sengaja kami menampilkan pembaca Yasin Al-Quran dari anak kita, agar memberikan motivasi kepada anak-anak kita yang lain yang baru saja membawakan, apa namanya, yang mengaji tadi itu, begitu-begitu ya, umurnya muda sekali. Tapi dia berhasil juara satu di Kabupaten Gowa. Luar biasa ini. Ini anak SD 187 yang ada di Jalan Motor ini. Iya. Kemudian insya Allah nanti di acara, apa namanya, sebelum penutupan, ini lebih hebat lagi. Anaknya Pak Ustaz Ahmad ini, dia adalah juara tingkat provinsi Sulawesi Selatan dan berhasil menjadi 10 besar di tingkat nasional. Luar biasa nih, anak-anak kita, orang pintar, anak-anak Pak Ustaz. Jadi satu Tuhan kita ini melahirkan waria-waria terbaik insya Allah di Kabupaten Pinrang dan akan berkiprah di tingkat provinsi bahkan di tingkat nasional nanti. Sehingga memberikan motivasi kepada anak-anakku supaya lebih giat lagi untuk belajar membaca Yasin Al-Quran agar anak-anakku juga bisa, apa namanya, membawakan lagu tilawah dengan baik, seperti yang didengarkan tadi. Kemudian, Bapak Ibu sekalian hormati, pada malam hari ini, ya, tadi kami juga kaget-kaget ini, ada hujan turun begitu deras setelah maghrib, berarti ini satu berkah barangkali, sehingga kondisi masjid kita tadi, sebenarnya tadi dingin sekali di dalam masjid ini, tapi mungkin karena hawanya jamaah sehingga kelihatan, apa namanya, terasa agak panas ini. Jadi kaum maaf, mohon maaf kalau ketidaknyamanan untuk mengikuti peringatan Maulid malam hari ini di masjid kita ini. Saya kira, Bapak sekalian saya hormati, itulah yang sempat kami sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Sekian, saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, sambutan oleh Bapak Camat Watang Sawitto. Kepadanya dipersilahkan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita masih diberi kesempatan untuk hadir di Masjid Jihad Kelurahan Jaya ini. Salawat serta salam Tidak lupa kita sampaikan ke junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati Bapak Pembawa Hikmah Maulid, selamat datang di Kabupaten Pinrang, Pak. Yang kami hormati Bapak Ustaz Ahmad Teneng, yang kami hormati Bapak Lurah, Lurah Jaya, yang kami hormati dari kantor urusan agama, Bapak Kepala Lingkungan, Bapak Imam, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh wanita, terutama tentunya majelis taklim yang ada di se-Kelurahan Jaya ini, serta seluruhnya yang mungkin tidak sempat kami sampaikan. Kami selaku pemerintah kecamatan tentunya ucapkan terima kasih atas undangan yang diberikan kepada kami untuk menghadiri acara maulid seperti ini, acara rutin. Terima kasih banyak. Tidak banyak yang ingin kami sampaikan, hanya poin-poin terkait pemerintahan. Yang pertama, tentunya tidak bosan-bosannya kami mengingatkan tentang pembayaran PBB ta. Jadi, loki maja PBB ta. Nah, tentunya kita sebagai pemerintah kecamatan, ya, seperti itulah tugas dan fungsi kami. Selanjutnya, yang kedua yang kami ingin sampaikan tentunya, yaitu tentang masalah kesehatan yang beberapa masjid sudah kami sampaikan, yaitu adanya ambulan gratis di masjid, di Rumah Sakit Muhammadiyah Aisyiyah khusus untuk ibu hamil. Jadi, yang penting mungkin ada yang kurang mampu, ada terutama paling atau keluargata yang kurang mampu, sementara beliau mungkin hamil, ya bisa kita arahkan ke rumah sakit Siti Aisyah, Siti Khadijah di samping mall. Iya. Di situ gratis, di situ ambulansnya. Jadi mulai dijemput sampai dikasih kembali lagi ke rumahnya. Di ambulans itu sudah lengkap semua alat-alatnya, peralatannya terkait kehamilan. Jadi, ini itu, kalau ada tetanggata, sampaikan ke. Kalau mungkin ada nomor HP-nya bisa nanti sampaikan di kelurahan atau langsung saja ke sana di rumah sakit Siti Khadijah. Selanjutnya, penyampaian dari kami tentunya, di bulan politik ini kami tentunya menghimbau masyarakat untuk mari kita mensukseskan pemilukada dengan baik, dengan damai. Kami tentunya tidak melarang teman-teman untuk fanatik, tapi jangan kita fanatik yang berlebihan sehingga mau bali bolata caca to kalau tidak sesuai sama pilihanta. Mari kita, ya, memilih, ya, sesuai dengan hati nurani kita. Seperti itu. Aja na ini sijaja sepak bola. Siapa nanti yang terpilih jadi bupati ataupun gubernur, ya itulah bupati kita, itulah gubernur kita. Demikian penyampaian dari kami, tidak banyak, kita berikan kesempatan seluas-luasnya untuk Pak Ustaz memberikan hikmah maulid. Demikian, lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, uraian hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam oleh Ustaz Faisal Rahim, S.Pd., M.Pd., Mubalig Kabupaten Sidrap. Kepada Ustaz, dipersilahkan dengan hormat. Sininna pappujie, sininna sewwa-sewwae Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, gangka iye wennie de napaja mappettu pappenyamenna Puangnge ku ridi maneng. Iyapa nappettu iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ko ri atanna, iyako napassaranni matu Puang Allah Ta'ala nyawata pole ri watakkaleta iye, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi salama iyaro denre nyawae, engka mupi siama juku'na watakkaleta, engka mupi tu nataro Puang Allah Ta'ala kutu pappenyamenna. Maka tidak ada alasan kita pada malam hari ini untuk kita tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi, Bapak Ibu sekalian, mega ko ri pallawangenna sidi selletta melo hadere nangnge ko ri lalenna iye masigi'e, tapi tidak diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega silessureng selletta bali bolata gi, sahabat-sahabatta gi, macinna nangnge ko lao ri masigi'e mammauli pada iye to mappamalebbi ki hadir. Tapi apa boleh dikata, engkani okko rumah sakit, de nulle marigaga, malasa, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mojjo ko ri tujunna lasanna. Makkutoparo paimeng eganna silessureng selletta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, melo lo mabbere jama, melo maringkalinga pengajian, tapi deni gaga kesempatangnge nasaba magai engkani okko ri lalenna tanae makkukue, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita hadir pada malam hari ini di masjid yang penuh mubarakah, tempat yang turunnya rahmat Allah dan berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu wujud kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tenriallupai makkiring salawat, nennia mappassalama'ki massa lao ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro ammaulikengnge biasa kita dengar dua kalimat, peringatan dan perayaan Maulid. Peringatan Maulid dan perayaan Maulid. Yang paling tepat, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah peringatan. Kita menggunakan istilah peringatan, bukan perayaan, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai, iye kutu makkada maulid, berarti wettu ajajangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, waktunya dilahirkan. Ye, wettu ajajangenna ale malebbina Nabitta. Kemudian kenapa dikatakan maulud? Iyanaritu taunna nangnge jaji, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita pakai istilah peringatan. Yeko engka aga-aga iparingati tau-tau malebbi yeke nammasewi Puang Allah Ta'ala, berarti iyaro agagae massenga ladde, Bapak Ibu sekalian. Massenga. Kenapa diperingati? Nasaba engka passengereng nasalai ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ale malebbina Nabitta, tau-tau malebbi yeke hadere, tau kaminang matanre, tau kaminang maega passengerenna akko ri tengngana umma'e, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tau-tau malebbi yeke hadir, tuoki ko ri lebo'na iye tanae, aja tasalaiwi ri lebo'na iye linoe, aja to mate iye ko degaga tau senge'ki ri monri amatengetta, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi tuli senga Nabitta, samanna itu Nabitta de namate, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna, iye ko engka acara-acara, tau-tau malebbi yeke hadir, degaga barakka'i ku ri lalenna iyaro majelise, degaga barakka'na Puang Allah Ta'ala ku ri tujunna iyaro assipulung-pulungengnge, iye ko degaga tau massalawa ku ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ko Nabitta tuli isenga taunna, tau-tau malebbi yeke hadir, tuli irampe asenna Nabitta, minimal idi mancaji tokki passengereng okko padatta tau ripancaji. Ye. Minimal iye ko de pale nasengaki ko padatta tau ripancaji, minimal nasengaki tauwe ku ri laleng bolata. Imma ki nasengaki anakta, binitta, immagi nasengaki nangnge lakketta, immagi nasengaki nangnge beneta, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyeko to mate na matu tau malebbi ke hadere purani nalemma, nabacangengi talqin Pu Imang, nasalaini matu keluargata, nasalaini sahabat-sahabatta, nasalaini Pu Imang, cinampa ladde nallupaini padatta tau ripancaji, tau malebbi ke hadere. Wedding jaji ningerrang mukki padatta tau ripancaji. Wedding jaji nala tanre suleng, tau malebbi ke hadere, ningerrangi tauwe. Iyeko labani suleng, sibukni tauwe loppo ri jama-jama linona, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ada orang, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mettani purana ilemma, bahkan mattaung purana ilemma, bahkan puluhan tahun pura ilemma taunna, tau malebbi ke hadere, tapi de napaja isengeng decenna okko ri padanna tau ripancaji, tau malebbi ke hadere. Makkedai tau matoatta, tau riolota, mate watakkalewe, cappu muatu waramparangnge, tapi temmate rampi-rampi decengnge padatta tau ripancaji, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya inilah gunanya kita memperingati maulidnya Nabi, tau malebbi ke hadere, tu melo mala agguruang, serekkuammengngi weddingngi matu isalai matu lino iye, nasenga tokki tauwe pada passengerenna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya itu yasengnge ammaulideng, tau malebbi ke hadere, ini adalah sarana dakwah. Jadi sarana dakwah itu ammaulidenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ye. Makanya biasa engka to mappangewangi ammaulidengnge. Engka makkeda bid'ah, engka makkeda haram, isa neraka engka nang ijama itu agaga. Padahal deni isa'na iyaro ammaulidenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga isa'na ammaulidenna, degaga bertentangan sibawa agamata, insya Allah. Aga isa'na ammaulidenna nomoro siddi, lebbi ke hadere, adalah dakwah. Engkaki engka to rampe nangnge ale malebbina Nabitta, perjuanganna Nabitta, akhlakna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, isa'na ammaulidengnge, tau malebbi ke hadir, iyanaritu membaca Al-Quran. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Iyako ibacangngi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, ammekkoko, angkalingai. Insya Allah, mulolongengngi yasengnge amaupakengnge, jamaah dimuliakan oleh Allah. Engkaga pale tau matteng-teng mengaji? Degaga. Engkaga pale tau matteng maccarama? Tidak ada, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tu isa'na ammaulidengnge nomoro tellu adalah silaturahmi, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dia ada sana Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'u lahu fi asarihi, falyasil rahimah." Maka dia Nabi sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau melo ilamperi umurunna, melo to ilomora date'na. Kutaneki jolo, Ibu, melo mati ga malampe umuru, Bu? Magi na maka dodong, melo manengngi ga malampe umuru, Bu? Yang kedua, melo maneng ga ipenre dalle'ta? Ciddimi kuncinna, naseng Nabitta, "Falyasil rahimah," pakanjaki assisumpungemmu padammu tau ripancaji, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloki mita buttinna. Iyako engka tau, Bapak Ibu sekalian, iyako engka tau de namakanja assisumpungenna padanna tau ripancaji, minimal bali bolana jolo. Minimal bali bolana. Nomoro siddi, Bapak Ibu sekalian, makunru dalle'na. Jadi iyako engka tau sisala mabbali bola, iyetu makunru dalle'na. Yang kedua, tau malebbi engkae hadere, aga senna, maponco jokkana. Jadi nomoro siddi makunru dalle'na. Magi wakkada makunru dalle'na, iyako engka tau mabbali bola de nasicocok, tau malebbi engkae hadir. Iyetu sitongeng-tongenna yasengnge dalle, tau malebbi engkae hadere, de nakkada dalle iya engka yakkaresoipa. Saya ulangi, yasengnge dalle, tau malebbi engkae hadere, de nakkada dalle yakkaresoipa. Ipa makkaresoi. Ternyata iyaro dalle, tau malebbi engkae hadere, engka tu dalle nataro Puang Allah Ta'ala melalui perantara manusia. Jadi aja kamma iyaro nangnge dalletta, engkai nangnge ko bali bolata, tau malebbi engkae hadere. Nasabari de tu sicoco, de tu sewa ada, Makkabbuai palekko idi bali bolae. De nabawangi. Nasaba magai sibombeka. Jadi baunna bawang nangnge timmau. Iya. Jadi engka tu dalle de nayakkaresoi, pekko carana? Itu melalui perantara manusia. Pekko carana ilolongengngi ro dalle? Tapakanjaki bateta massisumpung padatta to ripancaji. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, yeko engka tau sisala mabbali bola nomoro dua, iyanaritu maponco jokkana. Itani gare taiye ko engka de nasicoco. De tu namelo lalo melo bola. Sappa laleng pekko carana nawedding naningi na de nasiduppa. Iye, kalamahan nangnge galu nola, dara nola. Jadi iye ko engka tu tau nangnge, sisala nangnge padanna tau dipancaji, de tu namelo siduppa. Tapi kadang nangnge iya mato naningiri, iya mato pole. Aga bettuangenna? Sibombe insannya. Pada laingngi nangnge nasappa laleng, nasappa nini, nini, nini. Iya moro naningiri, iya mo pole. Siduppa matekko tengngana lalengnge. Iye, wettunna siduppa ko tengngana lalengnge, Bu, iyaro bombena nabbere toni tappana, kada. Nasaba mammotoroi, pada-padanna mammotoroi, siduppa ko lalengnge. Nabbaingngi nangnge, nabbaingngi nangnge tappana, kada, "Bombekku." Iyaro siddie materrang, Pak. Kada, to, nabbaing toi tappana." Aga kejadian lebih kade, de manani tenangnge koro laleng yolo, goro longeng koro. Jadi tama maneng koro goro'e, duppai. Itu ro teko sibombe. Iye. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri pallawangenna ajajenna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pekkui carana idi melalui peringatan Maulid ini, tomatoa malebbi ki hadiri, minimal tu mala agguruang. Ye, malaki nangnge pelajaran bagaimana akhlak kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, Surah Ali Imran, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Puadai, e Muhammad, katakanlah, hai Muhammad, narekko mupojiwi Puang Allah Ta'ala, fattabi'uni, accinrolaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam." Jadi, iyeko engka tau mengaku alena makkeda, "Upoji iya Puang Allah Ta'ala," makkedai Puangnge, "Fattabi'uni, accinrolaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam." Dua nawerengngi Puang Allah Ta'ala, "Yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum." Nomoro siddi, Bapak Ibu sekalian, iyeko yaccinrolaiwi Nabitta, ipoji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nomoro siddi iyanaritu Allah akan mencintai kita. Nomoro dua, naddampeng toi Puang Allah Ta'ala dosata. Melo maneng iga ipoji ko ri Puang Allah Ta'ala, Bu? Melo maneng iga yaddampengi dosata, Pak? Kuncinya adalah cintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Appojiki ko ri Nabitta, accinrolai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya saat ini, Bapak Ibu sekalian, pekkui carana yaccinrolaiwi Nabitta, pekkui carana ipoji Nabitta, yeko dena irisseng? Kan makkiro, pekko carana ipoji Nabitta, pekko carana yaccinrolai Nabitta, na dena irisseng. Maka ada pepatah yang mengatakan, tak kenal maka tak cinta maka, ya. Jadi, iya, harus itu mappoji ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga bettuanna isseng jolo Nabitta, tomatoa malebbi ki hadiri. Magi iyaro Nabitta? Makanya tomatoa malebbi ki hadir, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mappojiki ko ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, akhlakna Nabitta kaminang makanja, tomatoa malebbi ki hadir. Wa innaka la ala khuluqin azim. Iye, sungguh pada Rasul sallallahu alaihi wasallam memiliki akhlak yang sangat agung, tomatoa malebbi ki hadir. Maga iyaro Nabitta? Nomoro siddi, tomatoa malebbi ki hadiri, iyeko engka tau Iyako engka tau nangngi mappijako Nabitta, iyako engka tau benciwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, depa namillau dampeng iyaro tau mappijae ko Nabitta, Nabitta sudah memaafkan tomatoa malebbi ki hadire. Jadi Nabitta itu tidak pendendam dan suka memaafkan iyako engka tau tassala okko ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian. Iyatosi di makkokkoewe, iyako engka tau biasa pajariki, Bu. Iyako engka tau biasa pajariki, lebbi pajata idi. Iye, iyako narengngi tau silebo, dua lebo idi. Iyako majai tau ku idi, lebbi pajata idi ku idi. Ako tau e. Iye, tapi Nabitta tidak seperti itu, tomatoa malebbi ki hadire. Nabitta itu tidak pendendam, kemudian lemah lembut, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga buktina, tomatoa malebbi ki hadire? Engka nengka siddi wettu, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kebiasaanna Nabitta, Bu, engka tau akko ri Madinah, ku wirinna pasae, tungka-tungka esso pasana kota Madinah, Bapak Ibu sekalian, tuli loi Nabitta koro sappa inang iyaro tauwe. Niga iyaro? Siddi pengemis buta Yahudi, tomatoa malebbi ki hadire, iyana esso pasana kota Madinah, engka di ko sudutna pasana kota Madinah, mengemis itu orang Yahudi, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga nalao Nabitta nangngi nasappa iyaro tauwe, Bapak Ibu sekalian. Ternyata Nabitta kebiasaannya adalah tuli napanre, nabawangngi aga-aga napanre iyaro nangngi pengemis butae, tomatoa malebbi ki hadire. Dia kasih makan, tomatoa malebbi ki hadire. Napanre iyaro. Kemudian wettunna napanre, Bapak Ibu sekalian, maka kanja batena Nabitta memberikan makanan, menyuapi tadi itu pengemis buta dari Yahudi, Bapak Ibu sekalian, maka nangngi lemma batena Nabitta panre iyaro nangngi pengemis butae. Tapi ada yang ganjil, tomatoa malebbi ki hadire. Tungka-tungka natingkui nangngi Nabitta iyaro pengemis butae, Bapak Ibu sekalian, aga kejadian? De napaja maccijopa timunna iyaro pengemis butae. Aga napau? Tuli napajari nangngi Nabitta, padahal Nabitta nakko yolona, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napoada iyaro tau butae, Bapak Ibu sekalian, wettunna itimpu nangngi ko Nabitta, de nissengngi makkeda Nabitta iko yolona. Aga napau, tomatoa malebbi ki hadire, makkeda, "Wahai manusia, tau engke panreka, missemmo, aja lalo maddeppiri iyaro yasengnge Muhammad. Engka tu yasengnge Muhammad kuro, aja lalo maddeppiri to, jassipa ladde iyatu, pabbellengngi itu, passehere itu. Aja lalo maddeppiri." Kira-kira iya ko engka tau tapanre, Bapak Ibu sekalian, tau buta makkoro ko sideppena bolata, tapi de napaja napajari nangnge, aga tapigau, nulle kapang taketto ni ulunna? Iya topa ipanre. Tapi Nabitta de napissengi alena makkeda iyana yasengnge Muhammad. Aga kajadian, tomatoa malebbi ki hadire, nadapi siddi wettu, lisui ri pammasena Puang Allah Ta'ala ale malebbina Nabitta, gangkanna de gaga Nabitta lao panrei nangnge iyaro tau butae, tomatoa malebbi ki hadir. Tapi Rasulullah wettunna nangnge melo mate, tomatoa malebbi ki hadir, ada wasiatnya kepada Aisyah. Aga wasiatna Nabitta, napadangngi Aisyah, makkeda, "Wahai Aisyah, padangngi sahabatku pangulutta Abu Bakar. Engka kebiasaanku, pas, wasiat saya ini palettukangngi ko Abu Bakar. Makkeda, yeko mateka baja sangadie, suroi Abu Bakar selleka, lokkoro pasae, panrei winangngi tau buta Yahudi koro wirinna pasa'na kota Madinah." Walhasil, tomatoa malebbi ki hadere, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Akhirnya Abu Bakar dipanggil oleh Aisyah. Makkedai Aisyah, engka tu wasiatna Nabitta, "Wahai Abu Bakar, iko nasuro patterru inangnge Nabitta untuk loko panrei inangnge iyaro tau butae ko wirinna pasae, tomatoa malebbi ki hadir." Walhasil Abu Bakar berangkat, laoni nangnge sappai manyili-nyili, tegani nangnge iyaro tau butae. Tegani iyaro tau butae, gangkanna nalolongengngi pangulutta Abu Bakar. Eppu wirinna pasae pengemis buta, makkedai nangnge Abu Bakar, iyana nangnge naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Walhasil, tomatoa malebbi ki hadir, napanreni nangnge iyaro Abu Bakar, napanreni nangnge iyaro nangnge pengemis butae, tomatoa malebbi ki hadere, mette iyaro tau butae, "We, ettamu mutajeng, magi nappa ko nangnge lao nangnge panreka? Ettamu nangnge, nappa ko nangnge lao panreka iya essoewe, tega ko lao?" Makkeda, "De'to kalolo, engkani kasibukakku gangkanna de' ulo panreko." Kemudian Napanreni Abu Bakar tomatoa malebbi kiadere, tapi dena pada batena Abu Bakar sibawa Nabitta. Panreni iyaro pangemis butae. Iyaro Nabitta, Bapak sekalian, napakanjaki alusunna jolo iyaro anrewe, kemudian natimpu nangnge iyaro nangnge pangemis butae Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya tosi nangnge Abu Bakar, napanre bawang gangkanna nakedde. Nakedde, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makassara batena Abu Bakar, dena pada Nabitta. Gangkanna nangnge makkeda ro pangemis butae kada, "Tanai iko panreka iyaro sebelum-sebelumnya. Pasti tanai iko." Makkeda, "Niga tau iko?" Makkeda, "Iya moje." Makkeda, "Ais, tetap muballeka, tanai iko." Gangkanna metteni Abu Bakar, de'na melo mabbelle. Gangkanna mengatakan, Abu Bakar mengatakan, "Memang tanaiya tuli panreko esso-esso, lisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala itu tau panreko." Tomatoa malebbi kiadere, makkedai nangero pangemis butae, "Niga asenna iyaro?" Makkedani Abu Bakar, "Iyanaritu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maddunu-dunu wae matanna iyaro pangemis, Bapak Ibu sekalian, massesse kali. Ternyata tau engkae tuli nauja ko yolona nangnge, iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi tidak pernah dendam, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sining atau Nabi hadir. Di sinilah kita, idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tu melo maneng mappoji ko ri Nabitta, meloki sideppe matu Nabitta ko ri akhera, meloki matu lolongengngi sapaanna Nabitta ko ri akhera, Bapak Ibu sekalian. Bagaimana caranya membuktikan cinta kita kepada Nabi? Perbanyak salawat kita, tomatoa malebbi engkae hadir. Massalawa jolo, Bu. Salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyatu salawat e, tomatoa malebbi engkae hadere, kuncinya ini salawat, Bapak Ibu sekalian. Itu salawat e, tomatoa malebbi engkae hadere, pakaian selamat itu. Ini banyak orang tidak tahu rahasianya salawat, Bapak Ibu sekalian. Ternyata salawat e, tomatoa malebbi engkae hadere, pakaian selamat itu. Jadi, iyeko engka silessureng sellekku, iyeko engka tomatoakku melo melakukan perjalanan jauh, misalnya melo lo Makassar, melo lo Makappala luttu, melo lo umrah, tomatoa malebbi engkae hadir, mau naik, aga senna, makkappala wae, tomatoa malebbi engkae hadir, tapake salawat e sebagai pakaian selamat, tomatoa malebbi engkae hadir. Ternyata, tomatoa malebbi engkae hadir, ketika kita dalam perjalanan kemudian kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka insya Allah itu nanti perjalananta akan diselamatkan dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ayatna, tomatoa, aga hadisna, Bapak Ibu sekalian, "Man shalla alayya wahidan sallallahu alaihi asyran." Nigi-nigi to massalawat ko ri Nabitta kaciceng, isalawati ko ri Puang Allah Ta'ala 10 salawat, tomatoa malebbi engkae hadir. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? De'na pada salawatna umma'na Nabitta. Salawatna Puang Allah Ta'ala iyanaritu salawat asalamakeng eppo ri atanna, tomatoa malebbi engkae nammasei Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah mengatakan, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi, itu denre, Bapak Ibu sekalian, salah siji jama-jamang Puang Allah Ta'ala mapparintangngi, tapi langsung Puang Allah Ta'ala jamai. De'gaga lainna. Iyaro Puang Allah Ta'ala napparintangngi sempajangnge, de' nassempajang Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala napparintangngi appuasako, tapi de' nappuasa Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mapparintangngi assekkako, tapi Allah tidak mengeluarkan zakat, tomatoa malebbi engkae hadir. Puang Allah Ta'ala mapparintangngi enre'ko haji, rukun Islam, tunaikan rukun Islam yang kelima. Tapi Puang Allah Ta'ala de' nenre haji, tomatoa malebbi engkae hadir. Tapi ada satu perintah, Bapak Ibu sekalian, langsung Puang Allah Ta'ala pammulai, langsung Puang Allah Ta'ala jamai sendiri, Bapak Ibu sekalian. De'gaga lainna sangadinna perintah untuk bersalawat, tomatoa malebbi engkae hadir. Innallaha, majeppunna Puang Allah Ta'ala, wa malaika, dan malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yusholluna 'alan nabi, massalawat maneng ko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ibu, engka anak-anakta, Pak, Ibu, Pak, engka anak-anakta tatojang, assalawati. Iya, perbanyak salawat, salawat Jibril, Assalawa'ki Bapak Ibu sekalian, insya Allah, iya ko itoja-tojang anakta Bapak Ibu sekalian, iya ko idondo-dondo anakta tu massalawa, makkelo-kelo salawa'ki tomatoa malebbiki hadir, maka insya Allah, itu anakta tomatoa malebbiki hadir, wekkai matu mancaji anak yang soleh dan solehah. Sidang jamaah pengajian Maulid yang dimuliakan oleh Allah, peringatan Maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ekkuni ri pallawangenna idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Nabitta, Bapak Ibu sekalian, tau kaminang makanja ko benena. Pak, oh Pak, itu to cakreddu. Jadi iyaro nangnge Nabitta tau kaminang makanja ko benena, Pak. Wih, kanja pa Nabitta ko benena. Makkumuro gaga kanja'na matu, ita-ita matu kanja'na Nabitta ko benena, Pak. Maga kanja'na Nabitta. Makkeda hadisna Nabitta, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sikanja-kanja'na tau, iya tau kaminang makanja ko keluargana. Dan Nabi Muhammad orang yang paling sopan, orang yang paling baik kepada istri-istrinya. Tomatoa malebbi iya kenang masiwi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro idi, Pak. Oh, Pak. Iyaro idi bapak-bapak e, paggoncinna dalle'ta, kuncinya rezeki seorang bapak itu, tomatoa malebbi engka hadir, akku inangi emma'na, akku inangi ibu'e. Makanya upasengi bapak-bapak e, tomatoa malebbi engka hadir, aja lalo tasalaiwi bolata, aja lalo tollo majjama, iya ko tapacoddo'i ibu'e. Aja tasalai bolata bapak-bapak e, aja jolo tollo majjama, iya ko coddo-coddo inangi ibuta, yarega terri inangi ibuta, iya ko masussa-sussa pappeneddinna ibu e. Magi, Pak? Na uppanna engka lakkai, napasussai nangi pappeneddinna benena, napacoddo inangi bainena, na lao majjama, tassakka-sakka dalle'na itu lapong lakkai, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Goncinna dalle'e akko inangi ibu'e, tomatoa malebbi engka hadir. Magai, iyana makanja pappeneddinna ibu'e, iyana mario pappeneddinna ibu'e, nalo majjama nangi lapong lakkai, Bapak Ibu sekalian, maka insya Allah, iyatu nangi lapong lakkai akan dimudahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan dilancarkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibalikanna, na uppanna engka lakkai, nasalaiwi bolana, nacoddo nangi benena, masumpa pappeneddinna benena, naterri nangi benena, nasabari lakkainna, Bapak Ibu sekalian, de namelo matuju jama-jamanna itu lapong lakkai, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro ibu-ibu e si. Oh, ibu, Bu. Melo maneng juga masih tama suruga ibu-ibu e. Iyanaro hebatna ibu-ibu e, Pak, de napada idi, sabbaraki, Bapak. De napada idi ibu-ibu e. Iyatu nangi ibu-ibu e masija ladde, iyana matu ibu-ibu matu ko ri akhera, masija ladde tama suruga, masija ladde to tama neraka. Addampoi ka? Iye, karena kenapa, Bapak Ibu sekalian? Meloki ite nangi sija'na makkunrai tama suruga, Bapak Ibu sekalian. Iya nengka makkunrai, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya nengka bene. Tapi iya mengka benena, sabbaraki jolo, ide gaga benena. Iya. Iya nengka makkunrai, tomatoa malebbi engka hadiri, nengka bene, tomatoa malebbi engka hadiri. Aga makanja sempajang lima wettunna. De natentang sempajang lima wettunna, tomatoa malebbi engka hadir. Pokoknya sempajang lima wettunna, de gaga sempajang sunna. Pokoknya sempajang lima wettu saja. Tepat waktu sempajang lima wettunna ibu e. Jadi, addampoi ka, Bu, tapakanjaki sempajang lima wettu tana tepat waktu. Apa magai engka to tu biasa ibu-ibu e, apa senna? Tuli terlambat sempajang lima wettunna. Magi nakkoro biasanna, mega ladde botting, Pak Ustaz. Jadi biasani nanti engka ibu-ibu, iyaro sempajang lorona sibawa sempajang assara'na nasabari botting, napasijamai sempajang lorona sibawa assara'na. Tapi de to gaga kue. Makanja maneng ibu-ibu majelis taklim e kue. Nulle kapang ko mi rumah bela. Nulle kapang kambarna mengka. Iya. Napasijamai sempajang lorona sibawa assara'na, Bapak Ibu sekalian. Magai, oe, mega ladde bottingna. Iya ko engka ibu-ibu makkoro de napasijama, mappasijemmui. Mappasijemmu tau bingkade, anu je Pak Ustaz we, puraki je mabbeddai we na 300 aja sebbu riwajae, iya ko tolosi majjenne, mallolosi Pak Ustaz, jadi matu sisa. Iya, tau lebih ke hadire. Tapi engkana ita badda'na makkunrai maka heba makkukue. Namo pura majjenne de to nalolo. Tapi nulle kapang masoli-soli, tapi de tia essangi. Iya. Engkana biasa ibu-ibu tau-tau malebbi hadere, Pak Ustaz, silolo kumosa di massempajang loro be assara si. Engka biasa makkoro, silolo kumosa di massempajang assara be. Mangarisi. Biasa upalettukang ibu-ibu pengajian, ibu rappa, Bapak Ibu sekalian, iyo ko engka ibu-ibu makkoro werekkadanna, engka tu parellu iparessa. Magi nakkoro werekkadanna ibu-ibu makkeda, sempajang loroku, silolo kumosa di massempajang loro ya. Assara si, silolo kumosa di massempajang assara, mangaribi si. Taparessai wedding jaji ro sempajang lorona, melo pi tama assara. Jadi silolona massempajang loro nabattai ko masigi e. Jadi makkoro werekkadanna. Wedding jaji ro sempajang assara'na, melo pi mangaribi, jadi silolona melo massempajang assara, battai ko masigi e. De to nakkoro, Ibu. Wah, kanja maneng pa ibu-ibu e ko. Iya. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka totu ibu-ibu tau-tau malebbi hadir, nangnge iyaro nomoro siddi, narekko engka nanangnge makkunrai, baine, napakanjaki sempajang lima wettunna. Nomoro dua, napakanjaki puasa ramalanna. Degaga puasa sunnah, puasa ramalang bawang, puasa wajib. Nomoro tellu, kemudian dia menjaga kehormatannya. Kemudian yang keempat, dia taat kepada suaminya, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka makkunrai baine, makanja sempajang lima wettunna, makanja puasana, menjaga kehormatan suami dan taat kepada suaminya, udkhulul jannah, tamano ko suruga. Aruwa babanna suruga tajenni, Bapak Ibu sekalian, tamaki suruga lewat jalan tol. De tu antri, matteruki tama, tapi hati-hati, Bu, iye tu makkunraie masija to tama neraka. Magi masija tama neraka, Bapak Ibu sekalian? Nabitta paui, Bapak Ibu sekalian, purai pammiraja Nabitta pada wi magi kasi na mega ladda makkunrai sanna neraka. Tapi taroni mega esanna makkunrai neraka, Bu. Yang penting tana itu idi. Budi, iya, taroni mega esanna neraka, yang penting tana itu jamaahna masigiha. Iya. Magi nakkoro tau-tau malebbi hadiri, nasaba mega makkunrai makkukku, Bapak Ibu sekalian, de nasukkuruki lakkainna, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nakkoro, biasa makanja jama-jamanna makkunraie, napandang enteng lakkainna. Nah, magi nakkoro, Bapak Ibu sekalian, iyetu biasa makkunraie, maderri matanre-tanre allonna. Magi nakkoro, Bapak Ibu sekalian, makanjai jama-jamanna makkunraie. Niga pallolongenna nangi makkunrai lappo bene, Bapak Ibu sekalian. Pagawai nangi lappo makkunrai, ta 10 juta nangi nalolongeng suleng. Iyaro kasi lakkainna paggalunni, paddara'ni, gangkanna iyanaro nabiasa namatempo makkunraie, gangkanna biasa najallo-jallo lakkainna, nasuro-suro lakkainna, nakkada-kadai lakkainna. Narekko engka makkunrai pada iye modelena, Bapak Ibu sekalian, ni mau lagi baunna suruga de nullei, apalagi tama ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala mabela memanni. Jadi, iye ko madde'ni matu ibu-ibu e, tapajaini nangi gerra'i lakkaitta. Iye ko madde'ni matu ibu-ibu ku bolae, tapakanjaki servisna nangi lakkaitta. Di, tapi iyaro idi bapak-bapak e, upadangngi, iye ko meloki pakanjaki servista, tapakanjaki nangi iyaro nangi agatta senna. Pabbereta ku baineta. Apa magi mega to tu lakkainna melo pakanjaki servisna, namadodo passorona. Magi melo nangi inasoppa lappo iti, melo toni nangi inasoppa bale ulaweng, melo toni itumisikang kurang, melo toni nangi iwattin, ipasarrakko bale bolu, nasiaga nasorongeng 50 cebbu. Jadi, iye ko meloki nawereng ibu-ibu e, Pak, servis VIP, tapakanjaki toi nangi iye ko matinroi nangi ibu-ibu e, mamma tinrona, tacabui nangi di 100 e sebbu 10 ko dompe'ta, tapattamai nangi ko dompe'na ibu e. Iya namele inangnge, tapadangi inangnge amma'na kada amma'na, lao inangnge gare bukkai dompe'ta, engka seddi dalle inangnge tama na wenni e. Insya Allah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutoro idi makkunrai tomatoa malebbi hadir. Di dalam keluarga itu, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ite keluargana Nabitta. De nengka nappangewang Nabitta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibawa benena selalu harmonis, romantis nangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabitta selalu memuji-muji istrinya, Bapak Ibu sekalian. "Ya Humaira, ya wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan." Jadi iri bapak-bapak e aja tolli nangnge asenna baineta. Ola bolong. Mana kalau bolong tu lire ini? Iya. Jangan panggil namanya ibu, tomatoa malebbi hadir. Panggil dengan panggilan mesra. Iya, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yaitu ibu-ibu, tomatoa malebbi hadir, peluang terbesar mendapatkan pahala besar dari Allah, yaitu makanjai bateta mattumali ku ri lakkaitta. Makanya, iyaro idi sininna tomatoakku iya hadir, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam nautusi tu Puang Allah Ta'ala ku ri lebo'na iye lino, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Meloi pakanjaki akhlakna nangnge umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Maga nangnge akhlakna Nabitta, Bapak Ibu sekalian? Iyaro Nabitta orang yang paling banyak istighfarnya kepada Allah. Jadi, nomor siddi nangnge yang paling bagus kepada keluarganya. Yang kedua, Nabitta sallallahu alaihi wasallam banyak istighfarnya kepada Allah. Jadi, cedde-cedde kita bertaubat kepada Allah. Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, Bapak Ibu sekalian, "Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaumi aktsara min sab'ina marrah." Makanya Nabitta, demi Allah, Bapak Ibu sekalian, iya nasa Nabitta, de nengka nakurang. Saya tidak pernah kurang istighfar saya kepada Allah. Ri lalenna sesso siwenni nasa Nabitta, eka 70 eganna istighfar kepada Allah. Itu Nabi, Bapak Ibu sekalian. Nabitta jaming dosana yaddampengi. Mangoloe sibawa mappura laloe. Tapi Nabi selalu beristighfar, bertaubat kepada Allah. Iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, de nengka nabbelle. Idi kasiagani mabbelle. Hah? Nabitta tidak pernah berbohong, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi itu memiliki sifat yang namanya Siddiq Al-Amin, yang bisa dipercaya, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoa malebbi hadire, iye ku engka dalleta idi bapak-bapak e, aja tabelle nangnge beneta. Iya, aja tabelle. Makkedai nangnge benena, bapakna, siaga tapole nangnge wettu tapole majjama, iyaro napolei bapakna sitonga-tonganna pura mattarima gaji 1 juta. Tapi napampaengngi nangnge benena makkeda, emma'na, 500 mitu sebbu, padahal 1 juta ro, mabbelleni, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoa malebbi hadir, iyaro idi lapong lakkai, iko melo mabbarakka nangnge dalleta, tomatoa malebbi hadir, tapampaeng maneng jolo ibu e. Oh, ibu-ibu. Ai, matinroni. Iye. Utanai jolo ibu-ibu e. Iye, ko pura mattarima gaji bapakna, napampaeng maneng muki ga bapak-bapak e nangnge gajinna? Alhamdulillah. Magi Bapak Ibu sekalian, engka toji tu kasi lakkai sesa, de to de maneng. Engka lakkai sesa, iye ko pura mattarima gaji, naparikanto maneng dui. Magai namo pangali piccingnge, namo pangali pajjewe, alena tu matoroi. Iye, iye ko engka makkoro lakkai tomatoa malebbi engka hadere, pattamai karungngi assurungeng ko saloe. Iye, magi tomatoa malebbi, jama-jamanna nangnge iyaro baineta bendahara tu. Iye, pakkatenni dui aja ni nangnge makkatenni dui e. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, biasa upalettu iye ko nasihat pernikahan di Sidrap, Ibu, iye ko engka nangnge lakkai alena makkatenni dui e, ita bawanni benena, pasti madoko itu benena. Madoko itu benena kasi, madoko. Adampai. Jadi iye ko engka lakkai nangnge alena parikantongi dui e, madoko itu makkunrai. Magi makkeda madoko? Pekko carana tammanna madoko makkunrai, pekko carana engka kasi nacinnai melo nalli, na de gaga dui. Iye. Jadi talingngi nangnge amma'na nakkatenni nangnge iyaro dui e, tomatoa malebbi hadere. Tapi upagguruki, Bu, iye ko napampaengngi nangnge lakkaitta dui, aja langsung taparikantongi. Apa iya tu biasa, maderri doppa pakkitanna. Iya nengka ipampaengngi nangnge ta 500 sebbu ko lakkainna langsung tama ko kantonna. Aja langsung taparikantongi, engka paddoangeng melo pagguruangngi, Bu. Iya ko tabacai ro paddoangengnge, depa matu nacappu okko tu limatta pura tatarima ko lakkaitta, engka napaimeng passellena. Iya ba'na ro. Jadi aja ta langsung taparikantongi, Bu. Pekko carana, iya ko napampengi nangi bapak e nangi di 100 sebbu, takkatenni jolo iyaro die, takemmu jolo iyaro die, tapasikemmu siba limanna lakkaitta, tabaui, kemudian tabaca paddoangenna, aga paddoangenna, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Napala maneng kapang iyaro ibu-ibu e, tapala, Bu? Hah? De tapalai? Ai, apalani masija? Insya Allah, ibu takkamanakan iyaro, depa matu nacappu matu itu agagae, pabberena lakkaitta, engka napasselena pai mappole. Ai, kanja pagaro. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, upasangi ibu-ibu e sibawa dangi bapak-bapak e, iya ko mappangewangi nangi sibawa beneta ko bola e, usahakan aja na diisseng bali bola e. Magi bapak bu sekalian, engka toja itu kasi. Ai, nulle kapang bene munri makkoro. Aga bettuangenna iyaro malolo-lolo pura botting. Jadi itu gunanya chatting di kua, dialing jolo paripa nang ero to botting parue. Magi bapak bu sekalian itu masih labil. Magi bapak bu sekalian biasa engka botting paru, depa nagenna 2 ngesso, depa nagenna 3 ngesso, mappangewani siba lakkainna. Makkunrai danna maka capila. Magai mappangewangi siba lakkainna napenre ku Facebook e. Boh, mita maneng tau e. Aga napau? Ternyata aku salah memilih pasangan. Oh. Ternyata begitu paling sifatmu. Jadi curhat ina ya ku Facebook ini semana sih. Iya, usahakan iya ku mappangewangi siba beneta, mappangewangi siba lakkaitta. Idi na matu selesaikan. Aku ni lalenna kamarae jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi, iyaro nangi Nabitta nawiringi contoh tau Nabi ke hadir. Bagaimana potret keluarga Nabi itu romantis. Tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala. Kemudian tomatoa malebbi engka hadir, Nabi itu kaminang makanja ku keluargana, terutama kepada anak-anaknya, Bapak Ibu sekalian. Utanai jolo ibu-ibu e, kemana anakta bola itu? Ini bapak e, engka anakta, Pak. Engka anakta di? Iyaro anakta tomatoa malebbi engka hadir, iko meloki matuju ku ri agamana Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, idi matotu nunrui tomatoanna. Magi tomatoa malebbi engka hadir, iyaro narekko engka siddi tomatoa, engka siddi indo yarega ambo tomatoa malebbi engka hadir, namelo mattuju nangi akko agamae anakna tomatoa malebbi engka hadir, perbaiki makanannya dan minumannya anak kita. Iye, apa magi Bapak Ibu sekalian, ini di pesantren pesannya gurutta, ketika saya menghafal Al-Quran, Bapak Ibu sekalian, tapi dena siaga wapala ya juz di pesantren, aga pappasenna gurutta tomatoa malebbi engka hadir, iko meloku makanja hafalanmu, tidak engkau lupakan hafalanmu, usahakan itu makanan yang kamu makan dijamin halalnya, baiknya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko engka ambo, engka indo tomatoa malebbi engka hadir, melo mattuju anakna, melo menjadi anak yang soleh dan solehah. Yang pertama, Bapak Ibu sekalian, adalah perbaiki makanannya anakta. Aja tapanre nangi beneta, aja tapanrewi anakta sesuatu yang haram, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai makkasolangi ko ri lalenna bolata, makkasolangi ko ri akhiratna keluargata, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hai sekalian manusia," kata Allah, "kulu mimma fil ard." Anre ko ri yase'na lebo'na iye lino naseng Puang Allah Ta'ala, halalan thayyiba. Iyana hallala'e sibawa makanja'e. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, dan janganlah engkau mengikuti langkah-langkah setan itu. Sungguh setan itu adalah musuh yang nyata bagimu, Bapak Ibu sekalian. Pekko carana, Pak? Iya ko engka dalle tapattama ko ri bolata, aja tapattama iyaro dalle ko ri laleng bolata, iya ko dena manessa hallala'na, tomatoa malebbi engka hadir. Aja tapattama iyaro dalle'e ko lalenna bolata, iya ko dena makanja cara-carata papole iyaro dalle'e, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tau engka hadere, aja natu herang, aja natu mabela, Bapak Ibu sekalian. Iya ko engka anak tuli mabbali-bali ko tomatoanna, engka bene siba lakkai tuli mappangewang ko ri laleng bola, tomatoa malebbi engka hadere, aja natu mabela. Wedding jaji engka pallolongeng dalle ko tu ri lalenna bolae, de'na makanja apolengenna, tomatoa malebbi engka hadere. Aga akibatna? Iya ko engka anak matojo ati, Bapak Ibu sekalian, boleh jadi anak itu selalu diberikan makanan haram. Makkeda hadisna Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Setiap juku wekka ku ri lalenna watakkalena siddi tau, nasabari anu haram, fannaru aula bih, degaga wedding bissaiwi sangadinna api neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Makanya ibu-ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berikanlah makanan dan minuman yang halal kepada keluarga kita. Aja tapanrinangi anakta agaga makallang, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, tomatoa malebbiki hadere, yako meloki mattuju ku ri agamana Puang Allah Ta'ala anakta, berikan pendidikan agama kepada anak-anak kita, Bapak Ibu sekalian. Tapattamai ku pesantrengnge, tapattamai ku pakkapala Qurangnge, tomatoa malebbiki hadere. Coba bayangkan, tomatoa malebbiki hadere, iyako engka anakta siddi pakkapala Quran, insya Allah, iya anakta siddi pakkapala Qurangnge yang akan menyelamatkan 10 keluarganya pole ko neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiki hadere. Makkeda hadisna Nabitta, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Nigi-nigi naeloreng Puang Allah Ta'ala deceng ko siddi keluarga, deceng ko siddi atanna Puang Allah Ta'ala, yufaqqihhu fid din, hendaklah dia memberikan pemahaman agama, tomatoa malebbi engkae namasewi Puang Allah Ta'ala. Kemudian tomatoa malebbi engkae hadere, yang ketiga, aja tapaja millau doangengngi anakta. Budi? Oh, Ibu. Ini illau doangeng moga anakta, Bu? Ya, illau doangengngi anakta, Pak. Doanya orang tua itu kepada anak luar biasa, tomatoa malebbi engkae hadere. Makanya engka paddoangeng umi paggurung ibu-ibu e, ini menjadi oleh-oleh dan sebagai penutup, Bapak Ibu sekalian, engka paddoangeng makanjala yang kemalaka, Bapak Ibu sekalian, iya ko engka anakta makkunrai, Bapak Ibu sekalian, magi makkukkuewe pergaulanna nangnge anakta luar biasa. Terutama iya ko engka anak makkunraita, Bapak Ibu sekalian. Ada doa itu, Bapak Ibu sekalian, insya Allah kalau kita bacakan untuk anak-anak kita, Bapak Ibu sekalian, insya Allah dijauhkan dari yang namanya perbuatan zina, tomatoa malebbi engkae hadere. Saya temukan hadisnya, Bapak Ibu sekalian, hadis riwayat Imam Ahmad. Iya ko engka anakta makkunrai boleh, Bapak Ibu sekalian, insya Allah itu anak makkunraita, iya ko pura tabacangi iya, tomatoa malebbi engkae hadere, insya Allah selamanya tidak melakukan zina. Pekko carana tu? Addeppeki akkoro anakta makkunrai, tapi de nakkeda anak makkunrai bawang, anak aroneta aga. Ye, addepperi nanti ero anak makkunraita, Bapak Ibu sekalian, kemudian takkatenni arona. Oh, ibu-ibu, engka anak makkunraita? Nah, addeppeki kuro anakta makkunrai, takkatenniwi arona. Tangan sebelah kanan, akkatenniwi arona. Kemudian tabacangi iyaro paddoangenna Nabitta, hadis riwayat Imam Ahmad. Aga paddoangenna? Iya ko makkunrai, Allahumma ghafir sambaha. Iya ko arone, Allahumma ghafir sambahu. Nah, Allahumma ghafir sambaha, talulappami. Allahumma ghafir sambaha, wa tahhir qalbaha, wa hassin farjaha. Nah, tapalani, Bu? Depa. Ah, gaji tau cakkaruddu. Ya. Jadi doanya, saya ulangi, tidak ada siaran ulang ya. Allahumma ghafir sambaha, cinrolaki. Allahumma ghafir sambaha. Wa tahhir qalbaha. Wa hassin farjaha. Ah, napalani, insya Allah, ibu lettu matu bolana nalupaisi. Iya, aga bettuanna ero? Allahumma ghafir sambaha. Eh, Puang, taddampengi laleng kasi dosana anak makkunrai, iya, Puang, eh. Wa tahhir qalbaha, eh, Puang, tapaccingi laloi atinna iya anak makkunraikku, eh, pole sininna iyaro anu pikkiriki segala bentuk kemaksiatan yang terpikirkan dalam ingatannya. Kemudian wa hassin farjaha, eh, Puang, tajagaiwi kasi kemaluanna iyaro anak makkunraikku, ya Allah. Nah, itu bagus sekali itu doa, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkunrai, Bapak Ibu sekalian, ciceng masola makkunrai pada selama. Tapi iyako arone, ai, dena pada makkunrai, tomatoa malebbi engkae hadere. Jadi iyako arone, Allahumma ghafir sambahu, wa tahhir qalbahu, wa hassin farjahu. Ya Allah, ampunilah dosanya anakku, bersihkanlah jiwanya, hatinya, kemudian jagalah kemaluannya, ya Allah. Kemudian tomatoa malebbi engkae hadere, sebagai penutup, engka tu nangnge sunnah maderri yallupai toi. Ini sepele, tapi luar biasa khasiatnya, tomatoa malebbi engkae hadere. Ternyata Nabitta, de'na mungkin nappagguru bawang siddi agaga kalau tidak mempunyai khasiat dan manfaat yang luar biasa. Aga iyaro Bapak Ibu sekalian, iye ko engka tau minum, kalau minum ki itu, kenapa orang banyak sakit perut, banyak malasa wettang tomatoa malebbi hadere? Karena cara minumnya tidak benar. Ternyata yang dianjurkan Nabi itu, Bapak Ibu sekalian, iye ko minumni, usahakan kita minumnya duduk, tomatoa malebbi hadere. Kenapa kita dianjurkan duduk kalau minum? Itu kalau tudang nangnge minum, Bapak Ibu sekalian, tassaring iyaro racungnge nangnge ko ri lalenna inungengnge. Aja kamma nangnge engka agaga maja, engka racun dan sebagainya, kotoran ko ri lalenna minumangnge, nasabari nangnge tudangngi wettutta nangnge minum, iyaro nangnge nasaring nangnge racungnge carepae ko ri lalenna watatta. Tapi iye ko tettongngi to minum, tomatoa malebbi hadir, itulah yang bisa mengakibatkan banyak orang prostat, mega nangnge tau nakenna usus buntu, mega nangnge tau nakenna lasa wettang, karena cara minumnya berdiri, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye ko minungngi, Bapak Ibu sekalian, tausahakan iye ko minungngi aja to pada untae minum. Maga untae minum, iya sicenni, nasisengi nangnge. De nakkinyawangngi. Usahakan kalau kita minum di gelas itu, Bapak Ibu sekalian, katellu takkinyawang. Katellu takkinyawang. Caranya, makkinyawaki ko ri saliwenna kacae. Setiap kita minum, baca, sebelum baca, apa namanya, sebelum minum, baca bismillah. Iya ko tamani iyaro inungengnge, baca alhamdulillah. Yang kedua kalinya baca lagi bismillah, minungi tama iyaro agagae, angka lagi alhamdulillah. Begitu sampai tiga kali, Bapak Ibu sekalian, maka itulah cara minumnya Rasulullah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, tomatoa malebbi hadir, dalam peringatan Maulid kita pada kali ini, tentunya tomatoa malebbi hadere, tapakanjaki salawatta, tapaegei salawatta ko ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi bentuk kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapaegei salawatta, tomatoa malebbi hadir, minimal kita punya salawat engka ri lalenna sessoe 100 kali, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tomatoa malebbi hadir, iyaro Nabitta memiliki akhlak yang luar biasa. Aga akhlakna Nabitta? Nomoro siddi, naddampengiwi padanna tau ripancaji yang melo'i mappeja, bahkan yang membenci Rasulullah, Nabitta langsung naddampengi atassalangenna, tomatoa malebbi hadir. Jadi kejelekan dibalas dengan kebaikan, tomatoa malebbi hadir. Kemudian yang ketiga adalah Nabi yang paling banyak taubatnya kepada Allah. Bettuanna ada, tapaegewi istighfarta ko ri Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi engka namaseiwi Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang selanjutnya adalah bagaimana kita di dalam keluarga, tomatoa malebbi engka hadir, terutama suami kepada istri, makanja batena ko benena, bene makanja ampena ko ri lakkainna, maka insya Allah inilah keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Kemudian yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, untuk membentuk generasi kita yang menjadi generasi yang soleh dan solehah, taperhatikangngi anrena anakta, taperhatikan inungenna anakta, tomatoa malebbi engka hadir, kemudian berikan pendidikan agama sebagai nutrisi yang baik kepada anak kita, Bapak Ibu sekalian, kemudian aja tapaja milolongengngi anakta, tomatoa malebbi engka hadir. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon maaf. Segala kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala kekurangan datangnya pribadi sendiri. Saya tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu yatawalla shalihin, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.